Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ia, viia le Alii i lenei afiafi. Amen. Le i amataina foi le polokalame o lenei afiafi, ia e muai faatalofa foi i le paia maualuga o le faafofogaaga a Samoa, paia o le aufaigaluega ma o latou faletua, ia aemaise foi o tupu ma tamalii, po na oo ma ni fetua ea o le atunuu, ia aemaise faletua ma tausi, ia o saoao ma le malosi o Samoa o lo o nopiai i so o se tafa o lenei lalolagi, ia ma so o se vaega o lo o mafai ona au atu i ai le alaata e pei ona i ai lenei afiafi. Ae ou te muai faatalofa atu ai la i lenei foi itula o le afiafi, ia i le Suafa manumalo o Iesu, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ia e faapitoa foi le faatalofa i lenei taeao, feiloai fiafia foi ma le Susuga ia Ulale Gafaitoa Ulale, ia o le taitai lea o le tatou polokalame o le Soatau mo Keriso. Ia, viia le Alii, faafetai foi o lea ua malaga mai foi i Wellingtone, ia maua foi nei avanoa e galulue faatasi atu ai i lenei afiafi, ia e faafeiloai atu ia te ia i lenei afiafi i le Suafa o Iesu, ia e faapena foi ia le Susuga i le Faatonu, Susuga ia Mike, ia e tusa ma le nei afiafi, ia aemaise foi o le tatou tama malolo manumalo, le Susuga ia Afele Afele, ia aemaise foi o le faletua ia Ferila, ia aemaise o le paia foi o le auuso ma le augalulue foi o le Soatau mo Keriso o lo o i ai i le so o se tafa o lenei lalolagi, ia aemaise foi o lenei atunuu, ia e faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu, le tatou Alii ma lo tatou Faaola. Faafeiloai foi i si o matou mafutaga le Ekalesia i Weymouth, ia, faafeiloai atu i le Suafa o Iesu i lenei afiafi. Ia, e talitonu ia ua fai si tuai laitiiti atu, ia, ona o nisi o tuatuagia e pei ona feagai i lenei afiafi. Amen. Ia, ae e fia momoli lava foi se agaga faafetai alii Gafaitoa, malo lava faafetai. Ia, o lea sa i ai i lenei afiafi i le mafutaga po o le faauuga a le Aoga Tusi Paia, ia, o lea sa faauu ai le, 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 le master, le MA o le susuga foi i le faiaoga, ia, po o le susuga i le alii aoao, ia, po o le susuga foi i le taitai o le tatou polokalame. Lea e momoli ai le agaga faafetai, ia, e tusa ma polokalame, ia, aemaise lava foi o le aotauina i le finagalo o le Alii. Faafetai ua vaaia foi sulu o le tino i lenei afiafi, ia, malo lava le tau, malo foi le onosai, faiva ma tiute e pei ona galulue ma taumafai ai foi i le galuega, ia, e momoli atu ai le agaga faafetai ma le faamalo i lenei afiafi. Ia, e manatu e faia se tatou tatalo e amata ai, ia ona faasolo ai lea o le tatou polokalame i lenei afiafi. Aleluia. Faamaoni lava oe lo matou Atua i lenei afiafi. Faafetai Tama. O oe lava le Aliia o le Atua o le faamoemoega o so o se kerisiano ma i latou uma o e matatau ma talitonu i lau afio. Nei afiafi lo matou Tama ua amatalia le polokalame o lenei po. Talo le Aliia afio maia oe Agaga Paia amatamea i lenei afiafi. Lau faauuga le Aliia i tapenaga o lenei afiafi aemaise foi o le faafofogaaga a Samoa i so o se tafa o le lalolagi, i le Aliia o lo o au atu i ai lenei polokalame lo matou Tama. Ia, matou tatalo ia i ai lou agalelei ma au faamanuiaga. Faauu mai oe i lenei afiafi Agaga Paia i tapenaga o lenei po, ia, ma ia iu a se viiga i lau afio, ona o lou Suafa ua ole ma tatalo ai nei. Amene. Amen. Amen. Ia, viia le Alii. Ia. Ua maea nisi o i ai foi le malama ua tuanai atu i sauniga fai sa feagai foi ma le aufaigaluega, ia aemaise foi o le to matauina o le upu a le Alii, ia ma faasoa foi le finagalo o le Atua. Faamalosia ai pea le tatou savaliga ma le tatou auaunaga i le Alii, ia aua o lenei lava soifuaga, ia e moni lava e i ai luitau o le tatou auaunaga, pei lava foi ona faalogologo lau susuga i le alii aoao ma lau susuga i le faiaoga lenei. Nisi o molimau a nai tinā o e sa faauuina i lenei afiafi. A, Amen. E i ai sa i ai faigata sa fetaia'i ma pei o ni lu'i ia sa tau faavaivaia ai le, le soifua aoaoina. A, pei o nai faafitauli ia sa feagai pei sa tau fai si faalavelave ma tutaia ai le, ia, ia le ola fia taumafai ma le ola fia aoaoina. Ia, peitai ane, faafetai i le Alii o la e na i ai le malosi mai le Alii. A. Sao lelei. Ka maoni lava e i ai luitau o le tatou savaliga ma le auaunaga, so o se vaega e le gata o le galuega a le Atua, o tatou tiute faamatai, ia o le taitaiina o totonu o mafutaga a totonu o aiga, o so o se vaega lava e mafai ai ona valaauina lou soifua ma lo tatou ola, e i ai lava luitau o le savaliga a lau Susuga i le Aoao Lale i lenei afiafi. Ioe, e sao lava le pei foi ona tatou matauina i lenei afiafi le faauuga sa feagai ai. Manaia le upu a le Atua sa fofogaina foi e le, e le aposetolo, susuga i le faafeagaiga ia Kuki. A. Amen. I le tulaga lea e le mafai lava ona tatou o ese ai ma luitau. Amen. Amen. Manaia foi le tala o le, o le talaaga o le a foi, o le galuega. A. Tele luitau, sa amata mai a foi i nofoaga, a, a lea ua iu a, ona sa le i faapena ona a faavaivai i luitauga sa feagai ai ia le galuega i le amatamata mai o le galuega. Ia lea ua vaavaai ia sulu o le tino i le tupu ma le ola o le galuega, ona sa le faavaivai, ona sa, leaga o tasi o luitau E pei e tofo ai le olaga faatuatua o le tagata. E le gata foi i lea, ia pau lea o le auala e tofo ai lo tatou faatuatua mo mea o tau o luitau. Amen. Amen. A leai la ni luitau o le olaga, e le iloa la le maualuga o le malosi o le tatou faatuatua, o le malosi o le tatou talitonuga. Amen. A o ia foi luitau, ua tele lava foi na faavaivai ai isi ma le au ai le faamoemoe. A. Pei foi la na tautalagia e le faletua, a, ia te i matou lea na faauu, ia faaiuina lou faiva. Leaga e i ai faigata i luga o le ala, a ia taumafai lava ina ia faaiuina o tatou faiva. Ia, pei o se tali atu lea e faaopoopo e tusa ai ma le amataina ia o le ta faasoa, ae momoli atu lava foi le agaga faafetai Fiu. Faafetai foi i le tapuaiga, faafetai foi i le tatalo. Ia ui foi ina faafuasei ia lua susuga ma le tatou CEO, ia no, no musu a te pisa. Ia ae faafetai. Faafetai foi le lua susu atu ma le tatou CEO, e le gata i le po le Aso Faraile, ia na faataunuuina ai le banquet, a, ia, aemaise foi lenei afiafi, ia viia le Alii. Faafetai lava i lua susuga ua fai foi molimau. Ioe foi ma lua feitai atu. Ia, a o tatou lava lena, viia le Alii. Pei lava foi la na maua le faailoga. Amen. Sa tau alu lava foi tau togi le solo. Amen. Amen. Ona o le e le gata o le luitau i, i le tonu o le aiga, ia aemaise foi o la e faiaoga. Ia ae e faapena ona fai mai si pule, a feosoi mai loa doctors e oso mai e te Ia, ae sau foi doctor, e le faapea sau faa-Samoa doctor, ua leva foi na, na pakakupa le mea. A viia le Alii. Ae na lu'i ia, na lu'i ia. Ia la ua iu lava, 3 tausaga o fai mai, ia, e le se mea laitiiti, e umi foi ia, ae faafetai lava i le tatalo. O le, o le manaia ia o le feau i lenei afiafi ma le tele o luitau o le aufaigaluega. A, e le gata o le au sue ma outou o e sa faauu i lenei afiafi, ia, a o le faafofoga foi a le lautele o le tatou mafutaga. A, e sao lelei o le savaliga e i ai tiga ma faigata, e i ai luitau o le tatou valaauina e ofoina le soifua ma le ola ina ia auauna mo le Atua ma Lona finagalo. Ia, ae i ai taimi e, e osofai ai e le alii o le lalolagi. Ia, e le gata i lea, o le tofotofoina o le tatou faatuatua i le Alii. Ia, pei o nai vaega na a oo la ina tatou vaivai ai, ona pei loa lea ua le tau le faamoemoe. A, ae pei o lata ita na, faafetai i lau susuga foi e ui lava sa, e le gata o le faiaoga i le aoaoina o tamaiti aoga, a o le study foi i le taumafaiga ina ia laalaa i luga le, a, ia le, ia le valaauina ma le i ai i le galuega a le Alii, ae momoli atu ai le agaga faafetai ma le faamalo i lenei afiafi, ia ua ae malo faiva ma manuia, ia o upu a le atunuu e a, tini loa ma tau lau o se faamoemoe, ia ave le viiga ma le faafetai i le Alii, a, ae malo tatou faiva ma le tatou auaunaga, ia e tusa ma le soifua aoaoina. A o lenei afiafi, ia e fia talanoa lenei afiafi o le tatou autu lena ua faailoa atu i lenei afiafi. E i ai luitau o le ola valaauina. Amen. O le Kenese na e 12, ia lona fuaiupu e 10 e faagata i le 20, ia e talatalanoa atu ai foi ma lana auauna i lenei afiafi, Ia, faasoa o le a se feau o lenei po ma se vaega e afe ae ai le agaga o le Alii ma faamanuia lou finagalo, ia ave lena e fai mo tatou, ia fai foi ma viiga o le Alii. A. Ia, ae pei o le manaia la le ka faitau mai le fuaiupu lena e 10 agai i lalo i le fuaiupu lea e 20, aua e le tele tele se palokalafa lena. A. Amen. Ia, faitau faatasi, ia. Sa i ai foi le oge i lea nuu, Ona alu ifo lea o Aperamo i Aikupito e aumau ai, auā sa vale le oge i le nuu. Ua latalata ina oo i Aikupito, ona fai atu lea o ia i lana ava o Sarai, Faauta mai ea, ua ou iloa o oe o le fafine lalelei. A vaai ia te oe tagata Aikupito, ona latou faapea ane lea, O lana ava lena, ona latou fasioti lea ia te au, ae faaolaina oe. Se i e fai atu o lou tuafafine oe, ina ia ou saogalemu ai ona o oe. E ola ai foi au ona o oe. Ua oo foi Aperamo, Aperamo i Aikupito, ona vaaia mai lea o tagata Aikupito o le fafine ua lalelei tasi lava ia, ua iloa atu foi o ia e alii sa iā Farao, ma ua vivii ia te ia iā Farao. Ona avane ai lea o le fafine i le fale o Farao. Ona agalelei atu lea o ia iā Aperamo ona o ia. Sa ia te ia foi o mamoe, ma povi, ma asini poa, ma auauna fafine, ma auauna, oi, auauna tane, ma auauna fafine, ma asini fafine, ma kamela. A ua faatigaina e Ieova o Farao ma lona aiga i mala tetele ona o Sarai le ava a Aperamo. Ona valaau ai lea o Farao iā Aperamo, ua faapea atu, Se a lenei mea ua e faia ia te au? Pe se a le mea na e lē tau mai ai ia te au o lau ava ia? O le a le mea na e faapea mai ai, O lou tuafafine ia? Na fai au ma o avea o ia e fai maʻu ava, o lenei foi, faauta, o lau ava lea, ina ave ia ma lua o. Ona poloai atu lea o Farao i ona tagata ia te ia, ona latou tuuina atu ai lea o ia la, la te o ma lana ava, atoa ma ana mea uma. Viia le Alii. Amen. E momoli lava le agaga faafetai e pei lava o le amataga o le tusi faitauina, le valaauina foi o lenei auauna po o lenei foi toeaina i le valaau a le Alii. Amen. E le i faigofie ala na ia uia, e le i faigofie lana savaliga, aemaise lava o le taimi i lona uluai valaauina, ia e le i faigofie ia te ia. Amen. Atonu ua mautu lona aiga, ua lelei mea uma ma ua faigofie foi ona ona faatino so o se mea na te, a, na te saunia. Peitai ane, ina ua valaau i ai le Atua, Ia, atonu o se luitau tele lea lea sa feagai ma lenei foi toeaina o Aperamo, a, ina ua fetalai le Atua e tuu lou nuu ma tagata o lou nuu, ia ma le aiga o lou tama, ae sau e alu ou te faasino. A, Amen. Amen. E le i faigofie la ia Aperamo lea foi vaega o le savaliga ma lana auaunaga. A o i lea pei e foliga mai ai e faailoa mai ia i tatou o lui O luitau ia o le, o le soifua valaauina, a, ma le tatou i ai i le galuega a le Alii. Pei lava ona tau faailoa atu i lenei afiafi, e le na o le valaauina i le kerisiano e faifeau ma a, ae so o se valaauina lava. Amen. So o se valaauina, avea i tatou ma matai e tausia aiga, aemaise e taitaia mafutaga. Ia faapena foi lau susuga Ulale i lenei afiafi, e oe lea taitaia ia le tatou mafutaga ma le tatou autau mo Keriso. Ia, e le faigofie foi la a, ia le galuega ma tiute faatino e feagai ma lau susuga, ia aemaise foi o le faatonu ma i latou uma o e o lo o galulue ma gasea, aua foi e i ai tiute ma a, ma galuega fai. Ae fai mai ia le Atua ia Apelaamo, manaia le kuu o mea na, Ae sau muamua e fai le mea lea ou te manao ai. Ia, ia. O le manaia la o le alu a Aperaamo lea e pei ona tau tatai mai ai le, le ta mataupu i lenei afiafi i le fuaiupu. O le, o le alu a Aperaamo, pei e foliga mai e, e tai pei o le, E tai pei o le mea foi lele o le GPS lea e faaaoga a. Ia, ia, ia. E ke tago ki, ia, na, na ka'u mai lea ma faasino mai le, le mea ta te alu i ai. A, pei e foliga mai e tau faapena le a foi le savaliga a Aperamo. Pei na faaaoga e a, pei o le Atua na fai ma faasino ala i lana savaliga. A, o lona uiga, ta alu atu ma tau nofo i lea mea, Ia, ae fai atu i ai le Atua, leai, e le i ina e te nofo ai. A, tulai ma e alu. Pei e foliga mai sa, sa guide e le Atua le, le, ia le savaliga ma le valaauina o le toeaina. A, Ia. lenei foi auauna, ia, e ui lava ina iloa e i ai faigata ma faafitauli, ae ua silafia e le Alii, O ia lava lea na ia valaauina, lona uiga, e i ai nai vaega e luitau, e lui ai le ola valaauina. Pei ona e taua a Gafaitoa i lenei vaega o le afiafi, ia, ia le vaega o le luitau o le savaliga ma le auaunaga i le Alii. A. Amen. Lea la e fai mai le, pei ona talanoa ai foi i le taimi ua tuanai atu. Ia. E faailoa mai i le upu lea ona, lea fai mai ona alu atu. A. Ia. Lea pei ona tatou talanoa ai foi i le taimi ua tuanai atu, lea fai mai i le fuaiupu lena e fa, Ona alu ai lea o Aperaamo. A, ia, o le faaiuga o le faitau, fai mai na alu atu Aperaamo nai Kanana i lona tausaga e 75. A o le fuaiupu e 5, fai mai i le tau faaiuga, ona alu atu a lea o ia, ona latou o atu lea o le a o i le nuu, a, o Kanana. Fuaiupu e 6, fai mai, e ui atu foi. A, pei e foliga mai e le o nofo le savaliga. A, Ua ui atu foi. E le o ui atu foi, o le fuaiupu e 8 fai mai, ua tuua foi e ia lea mea, ae alu atu i le mauga i le itu i sasae o Peteli. Ia ma le fuaiupu ga 9 fai mai, ua aga atu Apelaamo, ua alu atu pea i le itu i Toga. A, e pei e foliga mai e faapena le le savaliga a lenei foi auauna ma lona valaauina. Tatou te le nonofo ai pea i se mea e faasino ala mai a le Atua, e ui ina faigata ma a, ae taua le tatou faalagolago i le Alii ma faamoemoe a i le Atua, o Ia e taunuu ai le tatou faigamalaga, ia ma tini ai foi le mea la e finagalo le Alii tatou te oo agai i ai. A, pei lava foi ona malia'i foi i saunoaga angaleila i le taeao i le tatou sauniga i le taimi na i ai i le lalolagi ma taimi na i ai tafaoga, ia ae galo ai ia tatou, o la e i ai le musumusuga a le Alii, e le o i ina e tatau ona tatou i ai. A, e silafia e le Alii e tatau ona valaauina i tatou i le finagalo o le Atua. Lea la e pei ona i ai lenei afiafi. Lea la e fai mai, e pei o la ua agai atu pea Aperaamo. A, pei ua agai atu pea Aperaamo ma lana savaliga. Lea la e fai mai le fuaiupu ga 10, ua i ai foi le oge i lea nuu. Pei e foliga mai o la ua taunuu manumalo ia Apelaamo i le nuu o lea na faasino i ai e le Atua. A. Amen. O la ua taunuu i ai, ae pei e foliga mai e i ai lava tofotofoga, a, aua e pei e foliga mai na pau lea o le ala e saili ai e le Atua le lo tatou faatuatua foi lea, a. Amen. E pei e foliga mai o la ua taunuu Aperamo ma, ma Sarai, Aperamo ma Sarai i le nofoaga o lea na manao le Atua e faasino i ai. Ae o, pei e foliga mai o lea ua manatu Apelaamo, ia, saofai loa laia ma, a, pei lava o tala a le Tusi Paia. Fai mai, ia, i le tagata e, ia, nofo loa lea oe ma ai ma e filemu ae aua te toe popole. A, pei e foliga mai e faapena le lagona, la ua faapea Apelaamo ma Sarai, oi, ia leai la, o lea la ua taunuu mai loa i le nuu, ae galo ia te i laua, e leai e i ai le isi luitau tele lava la e, a. Amen. Viia le La Alii. sauni le Atua e faafeagai ma laua. Pei o si tau amataina lena ta polokalame. Aleluia. Malo, malo faafetai. I le tatou autū i lenei afiafi e i ai luitau o le ola valaauina. Amen. O le mataupu lea e 12 fiu, i lau foi vaavaai atu. Pei o se amataga fou lea o se mea. Amen. E pei o le Kenese muamua e tau mai i le Kenese lea 11. Ia, e pei o le e uma ai le faasologa mai o le gafa oi o Atamu, a, seia oo mai i ia i le mataupu lea 11. Na uma ai lea le mea foi lea le tau o le loto fuatia ifo, a. Amen. Pei na amata mai i Ae oo mai la i le mataupu e 12, o le e pei e vaelua i le Kenese. Amen. I le, i le mea tau o le aoaoina i totonu o le mataupu o le totonu o Aoga Tusi Paia. Amen. Pei e tele lava sau mataupu muamua e tau i le mataupu e 11, ia uma ai loa le iga le isi vaega, ona toe faaopoopo mai loa lea o le Kenese 13, se i tau ai o le Kenese e 12. A o le uiga la o le tala, o le, o le amataina o le tulai mai o le feagaiga a le Atua ma le tagata lea. Aua pei o le fatu lea o le mataupu lea, o le valaauina o Aperamo. Leaga e ese le lalolagi sa i ai Aperamo i lona foi tuputupu ae ma lona foi ola ae i totonu o lona aiga. Pei sa ese le Atua sa tapuai ai lo latou Atua. Amen. Amen. Ae o le lui na ave iā Aperamo, a pei foi la o le taimi, ua o le tala, Na nofo Aperamo i le vaai ia tupua a lona tama o Tara. Amen. A, ae alu Tara i le fono a le latou nuu. Faasaga ai loa Aperamo, ma, ma talepe uma tupua uma e maua ai tupe o lona tama ma e tapuai ai foi. Ae tuu lava lea na o le tupua e tasi. Ia. A, sau uma mai loa le fono, fono masina a le nuu. Sau loa, vai mamao mai a Tara. Pei ai e se mea la e tupu i luma o le latou fale. Faleoloa. E, faleoloa. E sau, ua leaga uma atu pua. O le mea na tuuina i le loto o Atamu e toe amata ai se isi amataga. Ae se i lui ai foi le loto o Sara, o Tara. Amen. Aemaise foi Aperamo. Sau loa atu ia Tara ia Aperamo. O ai na faia ia, ia tupua mea ua leaga uma. O mea tatou te ifo i ai ma Fai mai loa le Aperamo, fesili ifo i le alii lea, a o le tupua. E fai mai Tara, e ika le toeaina valu leu, ia na te iloa e le mafai ona tautala mai le, le ogalaau ae, ae fai mai fesili e. Amen. Fai atu loa lea Aperamo, oi, ae iloa la e le mafai ona tautala mai le ogalaau se i tulou, e le mafai ona faalogo mai i so tatou leo. A o le a la mea e ala ai ona tapuai ai? Ne fai atu loa lea o Aperamo, e i ai le Atua na faia le lagi ma le lalolagi, a, ma le matagi ma mea uma, ma le ola lea e te ola ai, ma le ola foi lea e te... Amen. Tusa o le, o le, o le, o le mafaufauga ma le tala lea a Aperamo, Aperamo, lea la na mafua mai, fetalai mai loa Ieova, a, Amen. tuu la lou aiga, ae alu ese loa. O le isi mea, o le tamaloa lea, tasi lea o milionea i vaitau ia. Amen. Ia Aperamo. Aperamo. Sa nofo i mea tau. Ioe. Fai pisinisi. Fai pisinisi. I aua foi o le pisinisi lea o le fai tupua. Amen. O le fai o tupua ae faatau. Ia, E nofo la le tamaloa i le mea tau o palace, a, mo mea o fale talima, fale tetele e le ni tama i fale. Ia afai o la e o Huro e faatusa i o i Iraq i le taimi lenei, o le nuu milionea i totonu o le lalolagi i le vaitau lenei tatou te i ai. Amen. Amen. Ae vaai le lui lea na lui ai, tuu lau palace, ae sau. E ke loa la le tamaloa na nofo lava i le faleie. Amen. Ah, e tolu lava mea na, na fealuai Aperamo ma, ma feaveai. E ta, taunuu atu loa i le nofoaga, muamua faatu lona faleie. A uma ona faatu le faleie, eli vaieli, e feinu ai le aiga. Uma loa ona eli le vaieli, ia fai loa ma le fatafaitaulaga. Pei o mea ia e tolu e alu Aperamo ma feaveai. Amen. Amen. Lea la ua, ua lui loa i ia Aperamo, tuu loa lona aiga e sau e alu. A le manaia foi la i o le fuaiupu faaiuiu mai le fuaiupu e fuaiupu e 8 ma le fuaiupu e 9. Amen. Mataulia na faaali i ai le Atua i le fuaiupu e 7 o le mataupu lea. Amen. Faaali i ai le Atua, vaai, o le mataulia o le fuaiupu muamua o le, o le amataga lea o le feagaiga a Aperamo ma le Atua. Na faaali ia te, ia te ia, tuu lou aiga ae alu. E ui lava ina faigata, a ua amataina lui ia le auaunaga po o le valaauina o Aperamo. O ia foi, o le valaauina o ia, o le amataga o le taimi foafoa a le Atua, po o taimi foi lele, o taimi atofa, e taua o taimi o folafolaga. Amen. Ah, taimi o folafolaga. Lea la ua oo mai, faaali lea o le Atua i le fuaiupu e 7. Vaai Peteli na e te nofo ai. Amen. Aua e te alu se mea. Ah. Aleluia. Na fai lea o le fatafaitaulaga lea na faaali mai ia te ia. Ua tuua foi e ia lea mea, ae alu i le mauga i le itu sasae o Peteli. Ah, faatu ai lea o lona faleie i itu sisifo. Ia, fai mai lea, fai le manaia o la e agai sao. Amen. Agai sao le savali a Apelaamo. Ah. Ae tatala mai le fuaiupu e 10, sa i ai foi le oge i lea nuu. Ua oge Peteli. Amen. Lea na faaali ai le Atua ia, ia Aperamo, nofo i Peteli. Amen. Mataulia o Peteli, o le, o le fale o le Atua. Amen. O lea la i ai le Atua, ua ala ai ona faaali le Atua ia, ia Aperamo, nofo i Peteli. Ae lui loa i i e le. A, o le lui la lea na lui ai i i, o le oge. O le oge. A. Amen. O le oge le mea lea na lui ai ia, ia se toeaina o ai foi ia. Aperamo. Aperamo. Fia le mea lea ua tago. Pei e 13 oge. A, le taua i le Tusi Paia. O le uluai oge la lea, le na lui ai le valaauina o Aperamo. Ma kaulia lana fai le Atua, sau e alu. Ae nofo i, faaali foi le Atua ia Peteli. Nofo i Peteli, aua te alu ese. Amen. Ae faaoge loa i le Atua. Amen. Amen. Faaoge loa i le Atua ia Peteli. Amen. Ah. O lea la se nofo ai ia, ia Aperamo e le Atua Aperamo. Po fea le mea lea. Ah. Yeah. Amen. Leaga lea ua fia ai ua oge. Ah. Ai mataulia, lou valaauina, lou valaauina. Amen. A lea ua faaoge taua i le... Amen. E pei I, i, ia, o se fesoasoani atu lea, Fiu. E pei e faapena uiga o le, o le, o le Atua lea tatou te auauna i ai. Ah, Amen. Pei e i ai taimi na te faauia ai tatou i ni faigata. Ah, Yes. Pei e foliga Yes. leaga te sailia pe faafefea lo tatou alualu i le galuega. Ah, Amen. Pei e faapena le uiga o le finagalo o le Alii. Lea fai mai o lea pei o le isi tofotofoga lea lea ua feagai ma, ma, ma ai foi gale, ma le toeaina ma le loomatua. Ah, Ioe. Pei o le tofotofoina e lea pei ona fai mai ai ia, ia Petelu e, o le tofotofoina o tatou e pei o le faamamaina o le a, o le auro i le afi. A, Yes. ae fai mai Iopu e, a tofotofoina au, ia ou te sao atu ai e pei o le auro. A, Pei e foliga mai e faapena se lagona e pei ona e saunoa foi i ai i lenei vaega o le afiafi, lea e fai mai e taunuu atu i i e taunuu atu, o lea ua taunuu fiafia ma a, faatu le faleie, ia faatu le fatafaitaulaga, saili i le Alii. A, Amen. Ae te i le feagai ma ni faafitauli ia. Lea la e pei e foliga mai, e pei e faapena ia le uiga o le Atua ma le tatou auaunaga. E i ai taimi e faaui ai tatou e le Alii a, i ni faigata ma ni mea e tutupu o le soifuaga. A, pei e, pei la o nai mea faapena, e le gata o mea tutupu o le olaga, a, ia a e le gata i lea o tagata, ia ma mea foi tatou te maua, a, ua leaga lea pei ona e taua foi i lenei afiafi, ia o le toeaina e tele ana oloa ma tele mea na te maua, a. Amen. Ae pei e i ai luitau o le olaga tatou te fetaiai, pei e faapena o mea la e tutupu o le olaga. Mea ia ua feagai, o le oge lea ua feagai ma le, ma le savaliga lea ua savalia ai. O le fesili, aisea o le ua oo mai ai le oge? A, o le tali, e pei e foliga mai o lea ua aoao e le Atua ia Aperamo i lana valaau. A, pei o se aoaoga lea e faailoa mai, e pei e tau faapena foi le uiga o le tatou savaliga ma le tatou auaunaga i le Alii. A, i ai nisi taimi tatou te faapea ua le manatu mai le Alii ina ua feagai ia i tatou ma faigata, ia ae leai, e, o lo o saili mai le Alii i se isi auala ina ia mafai ona faamalosia ai le tatou auaunaga i le Alii. A, Amen. E pei la ona i ai le fuaiupu lena a le oge lea fai mai ua taunuu atu i o, ia ae faapea ai o le a o atu fiafia ma olioli ai lo la aiga i se lo la aiga fou ma a ma lo la nuu fou la i ai. Ia ae la foi e taunuu atu ae fetaui foi ma lea foi vaega o le soifuaga ma ia foi luitau o la tou feagai ma le oge. A, pei la e foliga mai ai e faapena e. Amen. Amen. E ae malo tatou faiva ia ma mea uma lava e maua e lo tatou malosi, ia ma lo tatou atamai, ia pei e tau faapena, a, a oo ina ae malo tatou faiva ma manuia mea ka tatou te faia, ia ona pei loa lea ua ua tatou manatu foi lele ua mafai ona tatou feisiga faafitauli, a, Amen. Tatou feisiga faafitauli ma faigata o le soifuaga, o a luitau e oo mai ia i tatou, pei e foliga mai a maualuga ma lelei mea tatou te maua, pei lava o Aperamo lea na faalogo i ai i lenei itula. Ia, pei o la ua maua mea, aua o le tagata e tele mea ma, a, tele le oloa. Ia, pei la e foliga mai e mama ia i o tatou tagata le, a, ona le faalagolago loa lea o i tatou i le Atua, ia ae pei ua faalagolago i mea tatou te maua. Amen. Amen. Pei la ona i ai lenei afiafi, aua e tasi lea vaega o le soifuaga, o le fili, o le fili numera tasi o le manumalo, o le loto faamaualuga. A, pei tasi lea fili o le, o le mea o le ola manumalo, o le, o le maua, aua e malo loa se mea ma tele ni mea tatou te maua, o le a se atamai ma se poto ua maualuga. Pei e foliga mai o i ina tatou te faalagolago i ai. A, pei e faamoemoe o mea ia tatou te maua, o mea ua lava lou iloa e face ai faafitauli. A, ona le faalagolago loa lea i le Alii, ae pei ua faalagolago faapena le savaliga. Amen. Pei la ona i ai ia le ia Aperamo foi i le feagai ma le oge, ia lea sa faatu le faleie ma fiafia, ia a ua te i le vaai atu, a, leai o lea e agai mai ia le fia ai ma le fia inu ma le, a, amen. Pei o nai. Pei o le la fesoasoani atu foi i le ta faasoa. Pei lava faapea, mataulia o le, o le mataupu lea 12, o lea faatoa valaauina ia Aperamo. Aperamo. Ah, ia, e pei lava foi o le olaga faatoa fou le faaolataga. E le faapea le tatou te olo, tatou te omai loa i le faaolataga, ina solo lelei lava lea o mea. Amen. Ah, lea la faatoa, o lea e le i leva ona faaolaina ia le soifua o Aperamo. Ah, lea foi ua oo i Peteli o le fale o le Atua. Amen. Ae oso loa ma le oge se i tofo le olaga fou, faafouina fou a Aperamo, po o le la aiga. A, Aua leaga o le la aiga e le faapea na o Aperamo, o lea ma Sarai, ia ma tagata foi o la ia Aperamo. Amen. A lea la ua tofo loa i le oge. Te iloa se ata manino le i, o le mea mo le tagata fou e sau i le Alii. Malie lou loto tatou te le oo mai loa i le faaolataga, ona solo lelei lea o mea. Leaga e le mafai ona silafia e le Atua le malosi o lou faatuatua ma le maualuga o lou talitonuga pe a aunoa ma ni tofotofoga ma ni luitau lea ua valaauina ai e tatou olaga. Lea la faatoa fou le valaauina ae lui le oge. A o le nuu foi lea e i ai, o le nuu o le tamaoaiga, leaga o le nuu o le Atua. Ae le lui lava i le mea lea na, na mauoloa ai le tamaloa i o. A, o lea la ua tuu lona tamaoaiga, tuu mea uma, ae oso le oge, se i tofo la ia Aperamo, po o le mea o le atia'i le valaauina, ae toe foi lona tamaoaiga. Faapena uma le olaga fou. Amen. Sao lelei. Tatou te, tatou te omai, e le faapea o le, o le alu ia Keriso, e, e perfect ai mea uma. Amen. Leai, pei lava ona ou taua, e tofo i taua e le Atua i mo luitau, ma tofotofoga, se i sila, se i silafia ai e le Atua, sole o si ou atalii lea ua Amen. Tusa la lea na tofo atu nei i Petelu. Amen. Ae le nofo. A lea fai mai sosoo mai ai, ona alu, le fuaiupu lea 10, ua oge lea nuu, ona alu ifo. Amen. Tusa la ua alu ifo le tamaloa e alu i lalo i Aikupito. A o le manaia o le alu i Peteli, na alu sao lava le auala e alu i Peteli. Ae oo mai i ua oge, ua oge Peteli. Ona, ona ifo loa lea o lau alu. Aleluia. Te iloa e faapena e te faiaina loa i le tofotofoga, ta ifo loa ae le faasasao. Amen. Pei la ona i ai le ta, le ta fuaiupu lea. Ia, alu ifo loa i Aikupito e aumau ai, auā sa vale le nuu, le oge le nuu. Amen. E pei o le o Aikupito a ia e talanoa i le world system po o galuega faatiapolo. Ah, lea la ua ifo le alu, a ua le sao le alu. Pe ua ifo le savali, ae le sao le savali. Amen. Ia sa ou fesoasoani atu lea Fiu. Manaia tele. Ah, manaia le, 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 lau saunoaga na le alu ifo. Ah, fai mai ona alu ifo lea o Aperamo. A mea foi o lea na alu ae e alu i luga i Yerusalema. Ah, e alu i luga i Yerusalema. O lea ua taunuu i luga i le mea e tatau ona nofo ai i ina ma faatali i le Alii. Ah, Amen. Ae fai mai ua toe alu ifo, ua ona alu ifo ai lea o Aperamo. Pei o la ua toe alu agai i lalo. Ah, Amen. Ae o le ata e pei o le foliga mai o Aikupito o le ata o le, o le faailoga o pulega faalelalolagi ma saisaitiaga. Yes. Ah, e pei o le foliga mai o le tatou toe foi agai i mea na tatou o mai ai. E pei e foliga mai o i ina e ua tatou faiaina ai. Ah, Ua faiaina ai le tatou savaliga ma le tatou auaunaga i le Alii. O a faigata, a o le o Isaraelu, e pei o le faailoga lea o le tofi o faamanuiaga, a, na saunia e le Atua mo oe ma au. Amen. Pei e foliga mai e faapena le, le a foi, le, le, ia le, ia Aikupito, e pei o foliga mai o pulega faalelalolagi ma saisaitiaga, a, ae le gata i lea, o le tatou o ae i Isaraelu, fai mai o le faailoga o le, O le ata o le tofi o faamanuiaga. A, a lea la e fai mai pei e foliga mai o lea ua toe ifo e pei ona e saunoa, pei o lea ua toe ifo agai i lalo le, le alu a Aperamo. A, A ifo ifo le nuu faapaa. A ifo ifo le nuu o la e i ai pulega faalelalolagi ma saisaitiaga ma mea faapena. Pei e foliga mai e tau faapena le tatou savaliga ma le auaunaga i le Alii. Talitonuina lea vaega o le savaliga, a, a oo ina tatou feagai ma faigata ae pei tatou te suea ai se, ua tatou le fesili pe faafefea se auala e mafai ai ona tatou nonofo pe face, ae pei ua tatou fesili ma tatou faafefea, faa tatou faapea ane, e faafefea ona ou sola ese ma le, ma le mea lea ua, a, ma luitau ia ua faa, pei e foliga mai e faapena le, le savaliga ma le auaunaga i le Atua. Lea fai mai o le alu ifo lea ia o a foi le Aperama. O Aperamo, pei ua le alu ae agai i luga, ae pei o lea ua ifo agai i lalo lana, lana savaliga. A, a o ifo, ia, o foliga o le ola masalosalo, ia, o le o, o, e, i folafolaga a le Atua. A, pei o le ifo i lalo, ua le talitonu faapea, a, sega fai mai nei le Atua o le nuu e tafe ai le, a, o le nuu o faamanuiaga, a lea ua feagai ma le oge. Amen. Lea la e pei e foliga mai o le alu ifo i lalo o Aperahama, e pei e foliga mai ua masalosalo lona loto, a, ua na le talitonuina ia faamanuiaga a le Alii. Ae faafetai i le Atua, e i ai lava auala a le Alii na te saunia ai ma tapenaina ai le tagata ina ia toe foi lava, a, ina ia mafai ona toe tumau i le nofoaga na tuu i ai e le Atua. Tusa lava po o a faigata tatou te feagai, ia, leaga o le Atua na te tuuina ia i tatou le filemu, a, e na te avea tatou agai i le mea e i ai le filemu ma le, ae o le, o le tiapolo lava ia ma ana gaoioiga ma vaega e lu'i ai le tatou valaauina, e tatou te palalasi loa i lalo, O le mea e le o i ai le nofo lelei ma le nofo filemu, a, o lo o i ai le fefe ma le le nofo lelei, ia le nofoaga lea o le a tatou agai i ai. A o le faalaeiau o le Afioga a le Alii i lenei afiafi, ina ia tapena i tatou, tatou te faafetaia ia faafitauli ma faigata e agai mai, a, ma le tatou savaliga, aua ai ne i o tatou toe foi pe tatou te o ifo i mea na tatou masani ai. A ia faasaga pea ma tatou o ae i le nofoaga ua saunia e le Alii. Amen. Pe o tofotofoga lea i le, a, le, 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 o i, le i Peteli a. Amen. Ae oso le, le, le a foi, le tofotofoga oso i le oge. A. Amen. Ae e aoga foi le, le tofotofoga lea na tuu ia Aperamo, leaga o lea na testi i Aperamo, pe faapei lona nofo i Peteli. A, ia, tatou talanoa ia Peteli, o le fale o le Atua, lona uiga, o la i ai lava le Atua i Peteli. Amen. A lea la ua tofo le valaauina o Aperamo. A, ae o le aoaoga lea i i, E tapena ai lou valaauina mo tatou valaauina, leaga i, o le, o le uluai oge lea lea e mention mai i, ae pe 13 oge lea e taua i le Tusi Paia. Ae lea la e fai mai le Tusi Paia, e i ai le oge matua oge lava o lo o mulimuli mai. E le o le oge la i meaai, lea ua ala ai ona foi ifo ia, ia ai foi ia, ia Aperamo i Aikupito. A. A o le oge i le faalogologo i le Afioga a le Atua. Amen. So o se aoaoga ma se toe faamanatu a i lou valaauina mo tatou valaauina, a oo mai le oge e tofo ai, nofo ai. Amen. Pipii pea i le vine a, Hallelujah. aua ne i alu ese ma le vine, aua pipii pea lou lala i le vine. O le a matagi, pe ia foi la, sa ke taua na nofo. Sa nonofo leaga e i ai tofotofoga tetele lava lea o le a oo i ai, ona o le alu ese ma Peteli. Amen. Amen. O le, o le luitau muamua lea ina ua alu ese ma Peteli, o le, oi, o le luitau na oo ia te ia i Peteli, o le oge. Amen. Ah, sa tatau ona nofo, ah, ana nofo, se mea lu la e le alu ifo la lana, Ia la la Lana savali. Le lala lea o le lala la lea ua pei foliga mai ua sola. Ua sola le lala o le vine ua manatu atu ma vaai atu ua faaletonu le savaliga. Ia ona manatu loa lea o le lala lea. Pei lava manaia lou me'i ese mai, ae me'i ese, ae alu atu fetaiai ma faigata, ae alu atu foi i ai le faitau na i lalo ifo fai mai, Ua latalata i Aikupito, ona fai atu lea i lana ava faauta mai, Ea, ua ou iloa o oe o le fafine lalelei. A vaai mai tagata o Aikupito e a. Amen. Yeah. Tusa o lea o le a fai le isi excuse i luga o le isi excuse, a. Tusa o le isi pepelo tulou. Yeah, lea ua fai le pepelo. Lea o le a fai le pepelo. O faafitauli, e feoloolo atu la le oge lea na feagai ai, i lo le mea lea ua, a, Ioe. le faigata lea ua agai atu agai i ai. Ae aua ne i galo ia te i tatou, o le autu o le savali, se i ai luitau o le ola valaauina. Yes. A, e i ai luitau o le ola valaauina. Manaia ia, faafetai foi i lau susuga mo le upu a le Atua analeila, le, le taua o le, a, o le pipii pea o tatou olaga i le Alii. Amen. Tusa lava po o a faafitauli ma fesouaiga e lui ai lo tatou valaauina, aua ne i galo ia i tatou, se i ai laolao lelei la e saunia e le Alii. Yes. A, e i ai nofoaga lelei ma le malū lelei la e tapena e le Alii pe afai tatou te a, manumaloina ni luitau sa o tatou feagai. A, pei o le agaga foi lena a ou faalogologo foi anei i le faauuga Nisi o tinā sa matuā ogaoga. O le ogaoga o mea na tutupu i le taimi a o aoga, o le toesea o le tama o le aiga. A, o le toesea, ia se vaai, o le matuaʻi e sao lelei ia, ae faafetai i le Alii i le molimau o lenei tinā, sa i ai lava le agaga faalaeiau o le Alii e faamalosi pea, a, amen, e ui lava ina oo mai lagona musu ma lagona ua le fia i ai. Ia, leaga lea tatou te iloa e leai se isi mea sili atu ona faigata nai lo le toesea o mafutaga ma mea nei o aiga. A, ae faafetai i le Alii i lau faalogologo i lenei afiafi, e sao lelei, e i ai luitau o le ola valaauina. O ngā luitau ma ngā tofotofoga kekele na oo iā Aperamo ma Sarai, o tofotofoga e lui ai lo lāua valaauina. A, E ulu i ai le la valaauina, a lea pei e foliga mai, o lea ua faiaina i i nai vaega ia o le savaliga. Yeah. Amen. Faafetai e i ai nisi vaega sa manumalo ai, ae pei e foliga mai, o lea o se luitau foi lea iā oe ma au i lenei afiafi. A, Amen. Ia tatou onosaia mea tutupu o le soifuaga tatou te i ai, e i ai laolao lelei e aumai e le Alii, pe afai tatou te manumalo. Pei o sina faaopoopo atu lea. Amen. O le alu ese la lea i Peteli muamua ua fetaiai ona ua oge, a, sa tatau lava ona nofo. A, o le alu ese ma Peteli, na ifo ai loa ma laga alu. Tusa o lea ua fo laga savali. Amen. Amen. O le, o le alu ese lea, na fetai, na fai ai loa, fatu ai loa ma le pepelo. Amen. Ona o lea, ua matua fefe ai le lalelei o lana kengi. I te ua, i te ua fasioke ai ia i o. Ua leaga o tu ia, ia o tu ia, a ia foi atunuu, a, pi e feololo a, a, e faaiteete tele le, le o atu o le tama ma lona tuafafine. Ia, A, ae a o atu loa o la tateiga e matua sili ona lalelei, ia, na malie lea o lou loto ma ta loto. Amen. Fai se ka, fai se kiki se ta pepelo ia aua ia. Amen. E taua tele le vaega lea, Ia, ia. Le faiaoga, ua oo i ai le ta mataupu lenei afiafi. A, so lea ua faatietie mai le isi le isi faafitauli i luga o le isi faafitauli. Amen. Ae ana faapea na te onosaia le nonofo ai pea i Peteli. E mautinoa lava e saunia e le Alii se isi foi auala e, a. Ioe. Amen. Ae pei o nai feau ia e momoli mai i le tatou savaliga o lou soifua valaauina ma lo tatou ola valaauina e i ai faigata ma faafitauli. A, e oo foi ia te oe lea e te faamaopoopoa mea o aiga. E, e i ai lava le ulugalii, e i ai foi isi e ke vaai atu e na o le faatigaulu i le, a, a o ka ika lea o le matai o le aiga lenei lava tau faamaopoopo atu, ae ese lava le mea e agai mai ai nisi o le aiga. A, o mea ma faatigaulu foi lele ma faapea, Toeitiiti lava fai atu loa lea, ia, sau loa se isi e, e taitai tatou aiga. O uma foi lou fia, lou fia taitai i le tatou aiga. Ae o luitau ia e faamalosia ai le tatou savaliga. A, o le tagata lava ia ua ofoina atu i ai po ua faaee i ai suafa matai, o latou e tausia aiga, e le gata i lea o ulu o aiga, e tatau ona onosai i faafitauli e fetaiai. A, Leaga o le soifuaga nei a, ia e faapena a, e le solo lelei pea taimi o le soifuaga. A, a i nisi taimi e pei ona taua, e pei e faataga ai e le Atua ia nai tofotofoga foi lele po o ni nai e, a foi gale, e lui ai, e lui ai le tatou valaauina seiloa po o fea tonu lava la e i ai lo tatou talitonuga i le Atua. A, pei la ona i ai lenei afiafi ma le faalaeiau o le upu a le Atua i lenei afiafi, ia e moomia ina ia manuia lau savaliga ma le tatou savaliga. A, a o tatou i ai pea i le Kanana, ia, na o le oge le faafetaia ia i tatou, a, ae ua oo la ina o i Aikupito, ia, lea ua feagai loa ma le atu atuvale ma le fefe. Amen. Ia, ma taumafai ai loa. Lea la pei e foliga mai, ua le popole i le ola si lou matua. Ua le popole i le ola si lou matua, a lea ua popole i lona ola. A, o lea la a vifo si lou matua e faapiko i luma, ae a tau, tau, se vaai la i ai i le, fa, i le tele o le, o le, o le faaletonu ma le, a, Pei ia foi ina o pe afai e la sese le, ia. Ai pe, o le fesili aku o le Atua iā Aperamo. A. O ai na faapea ia te oe e a foi, o ngā ua e le lavalava. A, a fai mai ia ia Atamu, a fai mai Atamu, o Eva. Ia. Ola kou pua. Lea foi la ua oo mai i, a, Amen. Aua ne i tago e tau o oe o lou tuafafine. O, vai vai le faiga le fatu o le pepelo. Aua ou te mafaufau i le tala lea Fiu. O le a le ituaiga oge lea na oo, aua leaga o lea e aumai le fuaiupu e 18, o la e i ai asini ia Aperaamu, o la e i ai mo mea o le tamaoaiga i manu. Tele ia le tamaoaiga la e i ai toeaina. A po o le a la le mea na ala ai ona o ese, ona o lea e tau mai le oge. Po o le, po o le mea o se oge i se vaiinu, a, ina ia aua ne i, ina ia maua le vai e, e fafagaina ai le, ia foi ia, ia manu. Lafu manu. Aua a faapea o se oge o se mea ai, ai, a lea e tele manu e vifo. Ia, ioe. Amen. E pei e foliga mai faapena o se vai. A. Ina e pei e foliga mai a oo ina matutu kākou, ia, pei e foliga mai o i ina tatou te solesole ese ai. A, e manaomia le, le faasusuina o i tatou. Fai mai ia, ia le tala a le faifeau anei, na, o le mea lena lea na ala ai ona tago Iesu avifo lea, le apafana vai fufulu ai vae o le, e la, e ka'u atu i le aualii la, o Iesu e i ai le vai. Ia. A, o Iesu e i ai le solo na te faamatuua taimi faigata o le savaliga a le tagata. A, ma aua ne i galo i tagata, o la e iā Iesu lea, le vai e malie ai lona finagalo ma malie ai lona loto. Afai la e faafoliga mai e faapena ia se savaliga ma le auaunaga a Aperamo na mafua ai ona o ese faapea o le oge, ua leai se vai, lona uiga e pei e foliga mai o se ata manino lena iā tatou ma le tatou auaunaga. E manaomia le a? Le vai o le Agaga Paia e faasusu ai o tatou olaga, tatou te le sosola ese ai, ia ma tatou te le manatu ai se i tatou o ifo i i e faamalie ai pe maua ai se a? Se laveai mo tatou. A, Le tioa la, amen, a Fiu. Le tioa la toe sau a le oge mulimuli le sau, le oge mulimuli le agai mai. E le oge ni mea ai, ae oge ona o le upu a le Atua. A, o le vai lea na faa, e na oge ai i Peteli, o lo tautala i le upu a le Atua. Amen. A, a lea la e toe sau le oge mulimuli, ua le o mea ai na ala ai na o ese ia, ia ai foi ia, ia Aperamo. A, a lea sau o le upu a le Atua. Ua, ua vaivai le, a, ua le maua se suavai. Aleluia. Ae aua ne i galo ia. O la e a i ai leaga o le nuu o faamanuiaga. O la e i ai le Atua. E nofo ai i ina ma saili ai i ina, na te maua lava le vai i se aso. Yes. Ae faapena foi le tatou savaliga ma le tatou auaunaga, aua tatou te o ese mai ai i taimi ia faigata, a ia tatou mafaufau pe a, pe faapefea ona tatou manumaloina faafitauli ia o le soifuaga. Ae aua ne i faia se fesili foi lele tatou te fesili ai ma tatou faapea, o le a se auala ou te sola ese ai? Aua e te fiu la e te sola ese, ia lea e sola atu, ae alu atu foi, e, o matua pologa lava. A le pologa o la e nofo, a la e ave le toalua i o ia Farao. O le a faapefea la na le pologa, na le pologa le nofo lea e nofo ai. A, ae aua o lona, o lona lima taumatau lea, o lona faamoemoega lea, o i lea e maua ai lona filemu. A, Ua loitau le lalelei. Amen. Leaga e te lalelei. A, a fai atu nei la o oe o la'u ava, e fasioki au leaga e te lalelei. Vaai le lu'i la ua lu'i ai le valaauina o Aperamo. Amen. O le lu'i i le lalelei. Te iloa foi faapena, pei la ona, pei ona fai mai ai le failauga nei i le afiafi. Amen. E ke vaai atu lava ou mata a foi, le fai mai, tele lava foi ni pauu ai ma faaletonu ai le tatou a. Amen. Ia le au faauu, a, o le autilo atu lava e le o sau ava, a, a la e te autilo, a, lea la, o le la lelei lea na lu'i ai ia, ia, ia Aperamo. A, ua fefe ne ia fasioti ia ona o le la lelei o lona toalua. Amen. Lea la na lu'i ai, po o fea tonu lava lea e nofo ai. Ia, leaga e faigata, o lea faatoa valaauina si toeaina a, a, a Fiu. A. Ia, ae faafefea. Ua le iloa, ua le iloa e si toeaina po o le a le talutalu ai ia. Le alu ese fua Ese ma le fua nofoaga. Peteni, ese. Alu ese fua ma le nofoaga. O le, a e iloa e le i fai atu le Atua e te alu ese ma le nofoaga na e te i ai, e nofo ai pea. A o le tele o taimi, ua manatu le tagata e sola ese mai le nofoaga la e i ai. O fea le eleele o na e te utuvai ai, ia ma e tagisa i le Alii, se o la e i ai manuia i le Alii, e silafia e le Atua. Hallelujah. E silafia e le Atua lou manaoga. O luitau foi na te lua faafesagai, e i ai lava le taimi e faafeiloai ai e le Atua, pe afai e faamaoni lou olaga vaavaai i le Alii. Amen. Amen. Afai e faamaoni lou olaga ma e talitonu atoatoa i le Atua ma Lana valaau, e i ai le taimi e a, ae afai e lua te lua fetaiai ma faigata, na e mafaufau lea e te sola ese ma le faigataga, ia e le gata ina e mafaufau e te sola ese, A o le mea, le isi mea e fai, leai ma se sailiga e toe faia. A, leai ma se tootuli e tatalo, leai ma se faitau o le Afioga a le Alii, leai se faamaoni e galue ma onosai i le galuega la e i ai. A, Amen. ma Amen. auauna i le eleele la e galue ai. Ae ua na pau lava lea o le mea la ua oo mai i le mafaufau, na o le mafaufau lava i se auala e sola ese ai mai faafitauli ia ua feagai ma, a. Pei o le sola a le tama oi. Tama o Tema. Tama o Tema. Ah, pei la fai mai le faifeau. Ua tele. Pau lava le mea o le alu faasolomuli o Tema le mea. O le vai lelei lava o Tema leaga e fai ma alu ese Tema. Aleluia. Le la ua fau pepelo fiu. Ah, ona o le la lelei o, o Sarai, o Sarai. Ah, e fasiotia ai o ia. A lea na faaali i ai le Atua, a, alu ese ma, ma lou aiga, ae alu te faasino atu. O foi lea i Peteli, leaga faaali ai le Atua ia Aperamo ma Sarai, alu i Peteli, na ala ai na fai foi lea o le fata faitaulaga. Ae na oge loa, ifo loa ma le alu, Tau loa laia, ua iloa lelei ia, leaga mea lea la fai, a, e pepelo. Ae na fau lava le pepelo. Ina ia, faaolaina ai ia, oi pe faasaoina ai ia. Amen. A, a lea la ua le iloa po o fea mea e tu ai ia si matua. A vai e laku, ae vagā vaai mai ai le i popole i ai ia, ia au vaega Farao. A oo ai o ia, ia Sarai, ona o le la lelei. Amen. Au ke iloa le taimi na na matua ua tatalo malosi Aperamo, le Atua alofagia, alu ifo i o i le fale o Farao. A. Aua ne i taua se isi i o i lau lou matua. Ma vaai la, a na nofo i o, se manu e le faua le pepelo. Ae ui lava ona na silafia e le Atua si ana auauna o lea fou lona valaauina. Vaivai e le i tuulafoaiina e le Atua Aperamo. Na uifo ai o le Atua iā Farao, matua faatigaina a Farao. Amen. Amen. Aisea? Leaga e alofa i lana Auauna. Lana auauna. Amen. Na ia valaauina. Faapena uma a oe ma. O a luitau e te feagai ma oe pe maualuluga, maualalo, mamafa po o le a, ia e nofo lava i le mea lea. Leaga o le mea, o le aoaoga taua lea e aumai ia tatou. Amen. A, i o tatou valaauina, aua e eseese uma a tatou valaauina. A o luitau, e leai la se eseesega. A, e tutusa uma a tatou luitau. Amen. Mo'i E lelei. faigata, a, E tau au ina togi ai le solo. Amen. Amen. Ae ui i la vaivaiga toe alofagia ai le Atua lana auauna. Amen. Amen. E ui lava ua le onosai lana auauna, a, ua le faatali fesili i le Atua i le oge lea ua sau pe mata na te agalelei mai. A lea ua fai mai na agalelei le Atua matua faatigaina Farao. Amen. Aisea? Leaga e faigata i le Atua oe i lana valaauina Amen. ma i maua foi i lana valaauina. Amen. Aemaise foi Sara. Amen. Auā ea, leaga o Sara lo ua tofia, amen, o le tasi lea o feagaiga o Sarai. E le mafai la e gagalo ai le Atua, oe ma au, o le tagata o le feagaiga, e luitau taua i le ta valaauina. Ah, amen. Amen. Ae le mafai ona galo ai le Atua, o oe ma au, ma i maua, o tagata o le feagaiga. Ia po se fesoasoani atu lea Fiu. E le pepelo le Atua i ana folafolaga. Ah. Amen. O lana valaau, o le latou osiga feagaiga, o Apelaamo e tupuga mai ai nuu e tele, o Apelaamo e tupuga mai ai le lalolagi, e le pepelo folafolaga a le Atua. E le gata e le pepelo, ae pei ona e taua, sa i ai le taimi na saili ai Apelaamo. A, e foliga mai sa saili Apelaamo i le Atua, pei e foliga na toe faatoese i le Alii. A, i se mea sese lea ua faia ma le e ala i o i lona toalua. Ia, ona o lea fai mai ua faatigaina e Ieova ia, ia Farao. Farao. A, lona uiga, o a taimi tatou te paʻū atu ai pe tatou te faiaina ai, e, e silasila mai le Atua ina ua tatou a, ina ua tatou toe foi atu ia te Ia ma, a, le agaga salamo, le agaga salamo tatou te o ai i le Atua. Ae afai e, e, o oe o na valaauina, o au na valaauina, ae tatou te o ese ma faigata, ae leai se avanoa tatou te, a, e toe saili ai i le Alii ma salamo ma foi i le Atua. Ailoga i se a e, e laveaina i tatou. A, lona uiga e faaopoopo atu isi faigata i luga o isi faigata, a, o isi faafitauli, ma oo atu ai lava o le tatou savaliga i, i le soifuaga e le tatau ona tatou oo i ai. A, ke ia lea ua tatou saisaitia i le tele o mea, ona ua, ua sese le tatou faaiuga e fai. Ae manaia le, le, le faitau lea. Lea fai mai e, na toe foaina mai ina ua faatigaina. Lea pei e foliga mai na toe tatala mai e Farao. A, na ave foi lea i ai e le Atua ia Farao le loto e, ina ia Salamo, salamo ia, ma talanoa lelei ai ma, ma Aperamo, a, ma, ma maua se avanoa e toe faataga ai ia le toeaina ma le loomatua e toe foi, a, e toe agai i le mea na, na omai ai. Ae o le isi mea lea ou te vaai atu i i, ua atili ai na faaopoopoina lea, le tamaoaiga ma, ma le oloa i le, i le toeaina. A, Amen. I le savaliga a Apelaamo. Te iloa o taimi ia e gaioi mai ai le Alii ma toe faafoi e le Atua ia oe ma au pe a oo ina ta toe foi i le Alii ma, a, e toe faaaupega e le Atua ia lou valaauina i tiute ma faiva e mafai ona toe faaopoopo atu nisi mea e le i oo i ai lou silafia ma le iloa. A, Amen. e toe faaauupega e le Atua i le mana o Lana faauuga, ia aemaise o Lona Agaga e fesoasoani atu na te toe faalauteleina nisi vaega o Lana valaau, ia, i le soifua ma le ola. A, Amen. Mo le Atua ma Lona finagalo. O le tu, o le, o le, o le galueaiina e le Atua o, ua, o le tuafafine, a, e tatau ona, ona 12 masina e tapena ai ia le, ia le, i le tamaitai, a, e le gata ina 6 masina e faapena ona faauuina ai, 6 masina e uu ai i le, i le uu foi lele o le muro, a, toe 6 masina e uu ai i le mea manogi. Vaai le vave tele o le finagalo o le Alii. A. Amen. Le iloa le silafia lelei lava e, e, le, e le Atua, e le vave, e le tatau ona vave oo Sarai i o. A, e tapena Sarai i le ono mas, i le 12 masina, faatoa oo lea i o i le fale o Farao. A, ae na matua faasalavei le Atua ona o, o le valaauina o lana auauna, a, faatigaina o ia, ia Farao, ae le i atoa, ae le i lea faatoa amata le process o le tapenaina o le tamaitai. Amen. Amen. Ke iloa oe le oge a auala le Alii e laveaina ai i taua. Amen. Aisea? Leaga ua e taimi aga e ioe ai i le Atua o lou olaga lea ma lou, o oe lea ua ofoina atu e fai ma, ma ipu ma, a, mo ia ma lona Malo. E faamaoni lava pei ona saunoa atu le faafeagaiga. E faamaoni lava le Atua i tatou osiga feagaiga. Ae i ai le taimi e lape ai lau faaiuga, lape ai ma faaiuga, ona tatou oo lea i le ifo a, o le, o le savaliga a Aperamo. Ae vaavaai i le, i le, aua lea e tatala mai le fuaiupu le fuaiupu 13, ua toe alu ae ona ua, ua salamo ia Farao, o ia ai foi ia, ia Aperamo i lona faaletonu i lou i tau ia na oo ia te ia. Amen. Amen. Aleluia. Pei foi la na tatou vaavaai atu ai i le tala, a, lea na matua toe fai mai lelei lava Farao, o le a, le a le mea lenei ua e faia ia te au? Matua ou tigaina i le faiga e lou Atua. Amen. Aleluia. Ana e fai mai lava muamua o lau ava, ia o le a le mea o le a matou tapa fai ai fua ona o lau ava ua uma ona osi le feagaiga. Amen. Amen. Mafuaaga foi lea alai na sasi tatou. Amen. O le tatou faalogo fua i tala sese. Ah, le iloa pe na oo se tala i le toeaina, aua lea faatoa alu ese. Le iloa pe na fai, o le, e fasioti oe i le nuu la lea le alu i ai. Amen. Ah, leaga e la lelei tele pei o matapepe. O le tau lea mai i, o le ono, 65 tausaga o Sarai, a ua 75 na tausaga o le toeaina. Ae oo tusa a faatusatusa mai i vaitaimi nei, le iloa po o le 20 tausaga o Sarai. Amen. A la e faatoa 30 tausaga o le toeaina. So la e matapepe lava la Sarai. La e matapepe lava. E le tio foi fefe le toeaina, o la e matapepe ia si ana baby. E kalukalu ai lava le sola ese fua. E ese lava le mea lea na fai atu le Atua e alu e nofo ai ma faatu ai le faleie ma fai ai le fatafaitaulaga. Ese ma le mea lea ua agai i ai. O lea na fai atu e alu ae i Ierusalema. A lea fai mai ua toe ifo agai i lalo. Ae faafetai la e pei ona e taua i le fuaiupu, a o le fuaiupu na e 20, fai mai ona poloai atu lea o Falao i ona tagata ia te ia, ona latou tuuina atu ai lea o ia la te o ma lana ava atoa ma ana mea uma. A, Amen. Faafetai i le Alii. Amen. E i ai nisi taimi e faaaoga ai e le Atua ia ia nisi vaega o le lalolagi po o i ai foi se auala e tapena e le Atua e agalelei ai ia taua. A, Amen. Ina ua ta usitaia le finagalo o le Alii ma ta faalogo i le fetalaiga a le Alii. Afai ua sese ma faaletonu foi le savaliga i lea taimi, ia ona tatou faamaualalo lea i luma o le Alii, ia ma faataga lona agaga e, a, e le iloa pe saunia ai e le isi tagata ia se, se faamanuiaga mo, mo tatou i le valaau a le Alii. A, aua lea fai mai, ua tupu i ai le alofa o Farao, ua le gata e tuu atu e alu, a o ana mea uma, lona uiga o le tele o tamaoaiga o i, e le i tau i masui i ai ia Apelao, oi ia Farao. A, ae pei e foliga mai o lea ua agalelei i ai ia Farao, ae le o se tagata e, a, e talitonu i le Alii ma, ae o le taua ia o le tatou i ai i le finagalo o le Alii ma faalogo i le fetalaiga a le Alii, ona e i ai luitau o le tatou ola valaauina. A. Amen. Le a le ituaiga tiute ma faiva o lo o e galue ai, ia ma valaauina ai foi oe, e le gata o totonu o le Ekalesia, o totonu o faalapotopotoga, o totonu o aiga, o le a lava le ituaiga valaau o lo o valaauina ai i tatou. Amen. Aua ne i galo ia te oe, e i ai faafitauli tatou te fetaiai, e i ai luitau o le tatou ola valaauina, ona o le finagalo o le Atua ia saunia oe ma saunia faatasi i tatou, ia, mo Lona finagalo. Amen. O se toe faaopoopo atu lea i le ta mataupu i lenei afiafi i lau susuga i le faiaoga. Ia, viia le Alii. Faafetai foi i le avanoa o le a tuu mai ou te faaiua le ta, ta, pe tago e faaiu le taua polokalame. Amen. Amen. Ia. Aleluia. O le tatou faasoa lea i lenei afiafi Samoa. Amen. Ou te talitonu lava ua i ai lou valaauina, i ai foi o matou valaauina. Ae ia tatou manatua ma tatou iloa e i ai luitau. Amen. Pei lava ona ou taua, e tofo taua i le, i le, e le Atua e auala i luitau. O tofotofoga na e oo ia te oe, e oo foi ia te i maua, e silafia ai e le Atua le maualuga o lou faatuatua ma le maualuga o lou talitonuga. E te manumalo loa, ona e si, na siitia lea o i taua e le Atua. Amen. Amen. Mai na faiaina loa Aperahama o ifo loa. Aleluia. Ae i ai foi le taua, ia leaga o lea faatoa valaauina. Amen. Amen. E faapena foi o tatou soifua faatoa ulufale mai i le aiga o Keriso. E i ai lava luitau e tapena. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, e le soona aumai foi e le Atua tofotofoga tatou te lava, le lavatia, ae aumaia i le maualuga ma le malosi o lou faatuatua lea i ai. Amen. Ae le alu loa le polokalame i lenei afiafi. Aleluia. Ae manao e talia le tagata lea na fetalai ia Aperamo e tuu lona aiga ae alu. Tatou matamata na avea Aperamo o le tupuga o nuu uma. Amen. Sarai foi o le tinā o tagata uma po o le lalolagi. O ia o le tinā o le feagaiga. Amen. A o le taimi foi lea e te taliaina ai Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola, o le taimi foi lea e osi ai le lua feagaiga. Amen. Ma valaauina ai oe e faia lona finagalo, leaga e le omai ni agelu e faia lona finagalo i le lalolagi nei, a o oe ma i maua. Amen. Pe a e manao e talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola, o lou lea valaauina mai le Alii. Amen. Leaga e le mafai ona tatou sao i le Tama pe a aunoa ma le Tama lea. Le Alo o le Atua na afio mai i le lalolagi, maliu le lalolagi, ona o ai? Ia faasaoina oe, faasaoina au. Amen. E tusa mo tatou valaauina. Ua mafiafia e fai le tatalo. Ou te manao foi ina ia faataitai mai upu o lenei tatalo, o le upu o tatalo o le faaolataga e te talia ai Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Tatou ifo ma tatalo. Faafetai tele ai Iesu i lau upu, ua ou iloa ai, o au a le tagata agasala. Ae tatala atu lou loto ia te oe Iesu. E fai ai oe mo ou Alii ma ou Faaola. Fai ai oe mo ou Alii ma ou Faaola. Faafetai tele Iesu. Faafetai tele Iesu. I lou faamagaloina o au agasala uma lava. I lou faamagaloina o au agasala uma lava. Ma lou taliaina o au. Ma lou taliaina o au. E avea ma se tasi o lou au aiga i le lagi. E avea ma se tasi o lou au aiga i le lagi. Ia viia lava oe Iesu. Ia viia lava oe Iesu. Amene ma amene. Agaga Paia e ua e faafofoga. O ai lava na faia le tatalo o le faaolataga, taliaina ai oe Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola, ma tatalo i lau faamalologa, ma tatalo i au faamanuiaga, ma tatalo le Atua aua lava ne i faataga le Alii o lenei lalolagi, le Alii e faamouina le Atua lau valaau ia te ia, lou, lona fiafia ia te oe Tama, ia faatupulaia pea Tama. Matou valaau o ai foi se tasi na faia le tatalo e toe faafou ai le lua mafutaga, agalelei ma e faamanuia Tama. Faamanuia le faafofogaaga si o matou atunuu, faamanuia foi i uso ma tuafafine o mafuta mai luga o lenei auaunaga, i latou foi o feaina lenei polokalame. Faamanuia i lau auauna ia Mike le Atua le faletua ma le nofoalo, aemaise le aufaigaluega i Aukilani nei Tama. Faamanuia le Atua i sponsors uma lava e pei ona matou nutimea tusa ai ma lou Malo, agalelei ma e faamanuia. Faamagalo i maua Tama, a ia maualuga sou viiga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, afai e fai sau, afai e te manao ia tuputupu pea lou faantuatua, faitau lau Tusi Paia. O le fetalai mai lea o le Agaga ia te oe. O lou tatalo ma le ma tatalo, o le auala lea tatou te talanoa ai i le Tama. Afai foi e faafofoga mai, ia o e latalata mai i nei Aukilani, afai o lo o tausaili se Ekalesia e te tapuai ai, faaaogaina ai lou valaauina, ia a e latalata ifo i Weymouth, ia lea e i ai le susuga ia Fiu. Afai foi e te latalata mai i nei i Manurewa, ia lea e i ai ia le susuga i le tatou CEO ia Mike, ia o lo o avanoa faitotoa o malumalu, tatou te ulufale ai, ia e tapuai ai ma auauna ia te ia. Ia mai maua nei mai mai Aukilani, e le o Wellington mai Aukilani. Ia ma te faapea atu, e le o le laumua, lea ua ou nei i le laumua, ia i Aukilani, ia ma te faapea atu, ia Samoa, ia manuia faiga malologa o lenei afiafi, a ia faatofa soifua atu. Manuia le malologa o le afiafi.